Virun e puer Deeg, de 6 Dezember, hate mir ons Kamera op den Handball-Championnatsmatch HB Leideleng géint den HC Atert Réiden an der Sportshal zu Leideleng geriicht. Den HB Leideleng huet misse gewannen, fir nach an der Course vum Opstig an d'AXA Ligue kënnen ze profitéieren an esou war et och e spannende Match, wou keng Ekipp där anerer eppes geschenkt huet. Den HC Atert Réiden koum besser an de Match, mee déi Leidelenger wollten sech awer net ofhänke loossen an hunn och Punkte gesammelt. Bis zu deem Moment, wou déi Leidelenger Spiller de Knuet lass gemaach hunn an sech och net méi vun deene Spiller vun der anerer Säit d'Crème vum Kuch huele gelooss hunn a konnten och de Match zu hire Gonschte mat 32 zu 28 gewannen. Bei ons um Mikro en zefriddene Kapitän, de Max Streff vum HB Leideleng. Mir haten se gutt an de Match erakomm, hunn da e bëssen de Fuedem verluer bis zum Enn vun der éischter Halbzeit. An an der Halbzeit an der Kabinn huet den Trainer an d'Ekipp gutt Wierder fonnt, d'Ekippegeescht erëm erwächt an do konnte mer gutt an der Halbzeit starten an eis de Match zeréckhuelen. Wa lo e bëssen en Ecart ass, dann huet ee bësse méi Rou, well et well ee weess, voilà, et huet e bëssen e Sputt. Do kann ee bësse méi mat Rou spillen, et ass net méi de groussen Drock do. Wann natierlech méi serréiert ass, dann zielt all Gol an da gëtt een och e bësse méi nervös virum Gol an dann kann et dann heiansdo och schwéier ginn. Jo, si hunn net lassgelooss, si hunn gekämpft, esou wéi mir och an dann um Enn hu mir dann duerch eisen Ekippegeescht halt dann do de Match konnte wannen. Mir sinn aktuell Zweeten hanner Péiteng an der an der Tabell a wa mer déi Plaz halen, da spille mer am Play-up fir an d'Axa League um Enn vun der Saison, jo.